Un consultorio veterinario en tus manos. Esto es Play-Doh Care and Carry Vet. Ideal para aprender a cuidar de los animales. Dentro tenemos todo lo que necesitamos. Herramientas, materiales, moldes y por supuesto nuestro pequeño paciente. Quería del pueblo de Dios, donde nace la ilusión. Abre una lata de imaginación con Play-Doh. El Play-Doh Care and Carry Vet es un maletín portátil que incluye plastilina, moldes y accesorios para jugar a ser veterinario, dirigido a niños de 3 años en adelante. Fabricado con plastilina no tóxica y materiales seguros. Es un producto educativo con alto valor agregado. Además es perfecto para jugar porque puedes estar con él en casa o llevarlo de viaje. Para mayoristas y emprendedores, este set es garantía de venta. Combina creatividad y la fuerza de la marca Play-Doh, reconocida mundialmente. Hagamos una fiesta de pasteles Play-Doh. Crea, apila tus creaciones hasta el cielo. Exhíbelas, decóralas con golosinas y confeti. Para mayor información, síguenos en nuestras redes sociales y visítanos en todas nuestras sucursales. Recuerda, mismo precio, mayoreo y menudeo. ¡Te esperamos! Hagamos una fiesta de pasteles Play-Doh. Crea, apila tus creaciones hasta el cielo.